Аллараа описание иһигэр баар ссылканы баттаа. Донат төлөөтөххүтүнэ выпусктары нэдиэлэ иннинэ көрөҕүт, донат ыытыы, реклама таһаарыы, комментарий суруйуу, лайк хаалларыы бу барыта хаҥаттан саҥа выпуск тахсарыгар көмө өйөбүл буолар уонна санаабын көтөҕөр. Көрүн, сэргээн, күүскэ тарҕатыҥ. Араҥас диэн эргэрбит тыл баар. Былыргы сахалар ытыктыыр киһилэрин уҥуоҕун уурар тутуулар. Маныаха көнө түөрт муннук буола үүнэн турар мутуктаах түөрт маһы талаллар. Кинилэри иһиртэн балтараа-икки миэтэрэ үрдүгүнэн ылахтарынан холбууллара уонна ити туорай мастарга өлбүт киһини хааллыбыт дүлүҥҥэ уган уураллар. Айаал, кутталлаах кэпсээннэр. Оҕо диэн истибитим. Оттуу сырыттахпытына таайбыт кэпсээбитэ. Били оҕолор оонньууллар буоллаҕа дии. Онно дэриэбинэҕэ дэриэбинэ кытыытыгар киһи уҥуоҕун аттыгар оонньууллар үһү. Онно кини оҕолортон хаамыы кыралара үһү. Онно арай сырыттахтарына эмискэ туох чудовище тахан кэлбит. Киһи атахтаах үһү уонна үөһэ өттүтэ ньирэй минотавр курдук. Аа дии-дии сассыбыт оҕолору. Часкыы-часкыы куоппуттар дьиэлэрин диэки. Аны кинини куотан иһэн хаамыы кыралара буоллаҕа, ол иһин хаалан-хаалан испит. Онтон олох хитэн эрдэҕинэ дьиэтиттэн утары ийэтэ тахсан кэлбит уонна биэдэрэлээх ууну тоҕоору маннык туох киинэ курдук дьэ ол ийэтэ маннык биэдэрэ тохпут ата кини иҥнэн охтон испит онно хүтэ аалбыт абааһыта онтон кэпсээтэхтэрэ иһин дьэ оҕолор аны киэһэ аҕата кэлэн Истэн баран кыыһырбыт уонна хаалаах таххан маны халганы ытыалаабыт мин оҕобун куттуубун да диэн. Онтон хасыҥ күнүгэр ырдаабытыгар баран көрбүттэр, онно туох баар эбит ньирэй скелет ыһар эбит хараллыбатах. Ол абааһыта буолуо диэн ханаан кыдах кутталлахпа дии монстр курдук аа дии сылдьар. Ньирэй абааһыта диэххин ньирэй абааһыта диэн атын термин буоллаҕа дии. Ол туох хотоҥҥо ньирэйдэри иһиир абааһы диэн. Ньирэй турбат буолар. Хаҥа төрөөбүт ньирэйдэри сиэн таххарда. Ол гынан баран ити буоллаҕына атын арыйатын типтаах абааһы гынан баран эмиэ ньирэй. Ну, минотавр, сахалыы минотавр. Атын дьонтон инниги истэ иликпин холобур. Случайдардан кинигэлэри иһин ааҕан дьэ онно инник чудовище баарын истэ иликпин холобур. Ити биир эрэ киһиттэн оннук истибитим. Иккис случайым условно абааһылаах остуол диэн миигин кытта буолбута туох ити туох коллекционердар группалара иһин баар дии онно туохха ретро-складка быһыылаата үчүгэй остуол инстаграм көрбүтүм былыргы төкүнүк остуол оһуордаах маннык туох арҕас уонна туох коричневай оһуордаах маннык хайдары төкүнүк онно туохтара ойоҕосторо түһэллэр маннык оччоҕуна прямоугольный буолан хаалар уонна сирбатахтардаах былыргы остуол Он чэпчэки баһыаналаах этэ үс тыһыынча диэбит курдук омуннаах баайы улахан остуол Наһаа үчүгэй остуол диэн ымсыырбытым, съемкаҕа туһаныахпыт диэн. Ону ханна туруоруохпун дьиэбэр миэстэ суох диэн ылбакка сылдьыбытым. Ону киһиэхэ барытыгар хаҥылаабытым. Ылыҥҥытый бу вообще остуол съемкаҕа наада буолуо дии. Ону аа дии ким да ылбатах этэ. Онтон ый ааста, ону эмискэ киэһэ почти түүн 12 буолан эрдэҕинэ санаан кэллим ол остуолбун. Ону группаҕа киирэн көрдүм инстаграмҥа. Шибастов. Онтон көрбүтүм комментарийга обычно бронь покупаю иҥнэн хоруйаллар дии. Ким да тугу да хоруйбатах. Вообще ким да ыйбатах диэбиккин. Аны личкаҕа ну хоруйдум. Инстаграмҥа түүн хоруйуохха буоллаҕа дии. Бу остуол атылаабыккыт диэн аны арай эппиэттээтэ эмискэ баай. Һуох аҕалан биэрэбит да сразу чиннэри ол кэпсэтэн киирэн барда. Оттон чэ үлэбэр аҕалаарыҥ диэтим. Кабинекка туруоран эбит диэн. Ону кэпсэттибит. Онтон аһасыныгар аҕалыахтарын иннигэр ыйыттылар. Ааҥҥын кээмэйдээ маннык проемҥа батар дуһуохту диэн. Стандарт буолах буоллай былыргы остуол. Кээмэйдээтим ровно батар. Батар эбит диэн буолла. Аҕаллылар. Онно иккис да саатар. Онно кабинет ортотугар туруоран баран баран хааллым. Ыксыа сылдьаллар уонна бараары туран ити Кушнаревтар остуоллара диэтилэр уонна баран хааллым. Кушнаревтар диэн туох былыргы баай атыыһыттар, 19 үйэ быһыылаах этэ. Нууччалар онно туох династия онно элбэх баҕайы дьиэлэрдээхтэр, имущество бөҕө дьиэлэр, даже куоракка эрэ буолбакка туох чугастааҥҥы туохтарга Покровскайга этэ дуу, уопсайынан элбэх баҕайы имуществолаахтар, дьиэ бөҕө хааллар дьоннор уонна мал эмиэ коллекционердарга Космолевтар кинилэрэ наһаа элбэх. Ол киниэннэрэ диэн буолла. Дьэ понятно ли эпохата өйдөнөр. Кыраһабай баар остуол, ону хос ортото туруоран бараммын маннык тэһэбиэскэ сибиистээх ону барытын тэниттим, ону хааска түһэрдим иин остуол атыластым иннин просто таһаарары дии курдук. Уонна туох чэ киинэ үлэлии сылдьар буоллахпыт дии. Ону киинэ просмотра рабочий буола турар, атын кабинекка бараабытым эбиэккэ Онон бүттэхпит дии, дьиэлээтим уонна сыныгар кэлбитим арай остуолбун кимэр хомуйа испит Ол туох сервиспин Ону аһатыахха наада, хайдах ас ууруохха наада диэн баран умна испитим ол үлэ быыһыгар. Таки тугу да гымматаҕым. Онно ол хассыныгар кэлбитим сервиспин хомуйа испиттэр, уонна соҕотох чааска турар, уонна чай куппуттар, кэмпиэт аҕалан уурбуттар, уонна хайдах дьикти баай, подозрительный баай. Ким остуолбун тыытта Онтон ыйыталастым ыйыталастым, уонна оказывается коллегам кыыс хайаабыт эбит. Ону дьикти баай сырдатан подозрительный баай тутта-хаптар. Туох буолла кэпсээ инньэ диэн. Ону арай кэпсиир. Ол да хаһан мин барбытым кэнниттэн кини эбиэт кэннэ кэлбитэ. Ол остуол атыыласпытын билбэт этэ. Просто кэлэн үллүү олордо кабинетыгар. Арай олордоҕуна кэнниттэн ким эрэ хаҥырар үһү маннык пропитай баай аргыһыт киһи куоластаах диир эр киһи чэйдиибит туһуохтуом рыскыһыттаммыт уонна таҥаһын барытын тутан баран куотаабыт уонна түүнү быһа кошмарыгар манна хаартыһыттары түһээбит картежники ити куоратчыт инньэ курдук аны расследование буолла сыалы коллективно ол кини оннук кэпсээтэ чэһэп ону ас ууруохха уонна ол тыытаайах турдун диэтэ онтон атын коллегабыт кэллэ Кириллин Толя, ол кини сарсыарда ойоҕун үлэтигэр илдьэн баран кабинекка киирэн кофе иһэр идэлээх. Ону сарсыарда аҕыска кэлэн олорбут, арай иһиттэҕинэ эмиэ хаарты тыаһыыр үһү. Тыаһын истибит кини. Ону оо дьэ бу кыыс абаһалаах остуолу ылбыт иһин чэпчэки баатылаабыттар иһин диэн санаабыт. Ты короче оннук хаста киһи кэпсээтэ. Дьэ точно абааһылаах эбит диэн ону коллегаларым бары киэр гына ити остуолгун дии курдук куттана сылдьаллар. Хайдах эрэ остуол аабырытын ыарахан баай курдук тыына. Даже көхсүгүнэн олорор хайда неуютный баайын дии курдук. Хайдах эрэ ырастыахха диэн буолла. Дьэ ол аспыт турар. Туох табличкайын турар уборщицалар тыыппатыннар диэн не трогать игин диэн баҕар записка баҕарыйдыбыт. А туохтарга хоруйдум продавецтарга Ол коллекционердарбар бу абаһалаах остуол да диэн ох биһиэхэ туох да биллибэтэҕэ диэн уонна сразу чаас аҥаара иһинэн маннык маннык улахан кытыаны аҕалан биэрбиттэр карантинное служение диэки ну если что кытыаны аҕалабыт ыраастыыргар диэбит уонна дьэ һуу-һаа кэпсэттибит онтон киэһэ ыраастыаҕым диэн үлдии олордум буруолтуохха наада буоллаҕа дии үлэ кэмигэр наһаа буруолта сылдьыбахпын Ол иһин барбар-буттарын кэннэ киэһэлик араастыын дии санаабытым. Тоҕо эрэ маннык сырайа хатан хаалбыт курдук этэ. Ол иһин туох арыыннан хайдары сливочнай арыыннан ходуохпун баҕарбытым маһын. Ол иһин маҕаһыынтан таххан ол арыы атыыластым. Туну лепешка да туох туойун дии курдук. Аны арыым тоҥ аһара тоҥ. Ол иһин били ириэрэ уурдум. Ону кэтэһэн олордум. Ол иннигэр уже остуол атыыластым игин диэн пост таһаардаҕым дии. Фейсбукка таһаарбытым быһыылаах. Онно ол дьоннор уже суруйбуттара типа кэлэн көрбүт киһи үчүгэй баа остуол игин диэн тутан хабан. Ону ол биир кыыс суруйбута. Ону как раз тоҕо эрэ кини санаабытым. Уонна чэ остуолга көрүөх баар буоллаххына кэл диэтим. Ону как раз бу Сахафильматтан ааһан иһэбин диэтэ. Ону киирэн кэллэ кыыһым. Ол ынырык подозрительный бэхэдэр барда тобуллан иһэр. Киирэн кэллэ, онно ыраастыахха диэт а, конечно, диэн баран таҥаһын иһиттэн маннык улахан медальон хостон таһына. Оказывается, он дьарыктанар идэлээх киһи эбит. Русская сойдум. Оны ылан обряд оҥорон киирэн барда. Барыта короче хатына турар киинэ курдук. Туох буолла Оны обряд оҥордо. Барытын ыраастаата уонна туох диэтэ бу ол лепесткэбит короче аһылыкпыт ол үс күн туруохтаах. Онтон таһаараҥҥын чыычаахтарга биэрэр диэтэ. Онно онон ускуйуохтаах диэбит. Оннук ол хайаатыбыт. Үс күнүнэн таһааран бырахпытым. Уонна ол туох диэбиттэр тустаах оннун уһуйуохтаах этиҥ диэн эргэ маллары били атыыластаххына тустаах оннун уһуйаҕын оччоҕуна информация тоһутуллар ин диэбит ону сразу оннук гыныахтаах этиҥ диэбит. Ладно үс күнүнэн оннук уһуйуом диэн буолбута. Онно ол үс күнүнэн ол обряд бүппүтүгэр тустаах оннун уһуйбутум. Уонна договор бөҕө типа дьону куттаабаккын куттаатаххына атыылаан кэбиһэбин а то киинэҕэ уһуллуоҥ суоҕа аатырыаҥ суоҕа Инньэ гынан договордастыбыт, аны уоскуйааллы, ону хайдара эмиэ чуумпурбут курдук буолла энергетиката. Ол иһин дьон куттаммат иһин буолан хаалла. Ону ылан муннукка анньа эстибит, чымалларыын уурдубут. Оннук турар. Ты пока уһуллар киинэҕэ. Биир киинэҕэ уһулаа сатаабыттара. Художнигым ыйытар остуолгун ылсаҕын да хэрэйдим олох. Картежниктаах сыана да диэн аһаа диэн ох картежникка биэрбэппин уруккутун санаан кэлин эбии абааһыта сэнниэ диэн картежниктаах сыанаҕа биэрбэппин диэн буолла дьэ туора муну благородный хаал сыанаҕа уһуллуо диэн кэтэһэн турар баччааҥҥа ылла кабинекка турар. Съемкаттан диир буоллахха, холобур, мин үрдүбэр ким хаһан да киирбэт устаһыт диэн буоллаҕа дии, Булуҥ улууһугар. Аһара кыра бөһүөлэк буоллаҕа дии, ол иһин туох ыалдьыттарыҥ кэллэхтэринэ, туристарыҥ кэллэхтэринэ олордор сирдэрэ суох, ол иһин балыыһаҕа түһэрэллэр. Мас дьиэ уһун синньигэс сороковых годов постройки. Онно ортотуттан аҥаарданар, бу өттүтэ туох амбулатория икки ааннаах бөттүтэн киирэллэр. Онтон бөттүтэ стационар уруккута палаталар ыарыһахтар сыппыт сирдэрэ. Гынан баран балыыһаны оптимизировали, ол иһин ол палата үлэлээбэт билигин. Бөттүттэн эмиэ туспа ааннаах. Ол ол өттүгэр ол ыалдьыттары түһэрэллэр. Онтон амбулатория үлэлиир, ону үлэһиттэр анаранан киирэллэр. Ортотунан туох коридор ааннаах. Тибиһи бэйэбит ааммытын бэйэбит билинэппит күлүүстээхпит уонна иһиттэн хатанабыт утуйарбытыгар. Онтон хасыырда үлэһиттэр кэллэхтэр ынарааннан киирэннэр сылдьаллар. Уонна ол ол үлэһиттэри хасыырда биһиэхэ завтрак астаан диэн хайаабыппыт. Ну, наймыласпыппыт. Ону ол хасыырда ынаранан киирэннэр ол бу өттүгэр хаам түгэххэ кухня бар. Онно плитканан, электрическэй плитканан хааһыйан буһарааччылар. Ону биһи бары палаталарынан хоно сытабыт. Арай иһиттэхпинэ түүн коридорга ким эрэ үөмэр. Маннык шик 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 олох үөмэ сылдьар киһи конкретно. Ону ким эрэ олох ааны хатаабатах иһиттэн уонна итириктэр киирбиттэр диэ. Бастакы санаам оннук буоллаҕа дии. Ону ойон таҕыстым палаатабыттан. Түүн хараҥа. Ону бары утуйа сыталлар. Ааммын баран көрдүм. Сыабым иһиттэн хатанан турар. Да ким үөмэрий диэн Киирэн ыһыттым. Онтон ол Степан оҕонньор баар Байбал оонньообут ол кини туалекка турда хайаата соннук буолла. Онтон хасыныа кэстэ ким үөмэри үөмэрин бары истибиттэр гынан баран ол бары Ыстапаан сылдьыбыта инди бары үтүм кылаал короче. Оннук хас да күн истибиппит быһыылаах. Онтон дьэ өйдөөтүбүт былыргы мастыйаҕа сытабыппыт уонна оһохпутун аһаппатахпыт, уоппутун аһаппатахпыт диэн. Ону дьэ сыыһабытын өйдөөммүт ол Ыстапаан оҕонньор уоту отунна уонна алгыы-алгыы аһатта диэни оҕолор куттаама иин диэтэ. Ону хас да күн быһа хаампыт туохтарбыт призрактарбыт сүтэн хааллар. Чуҥкук буолааллар. Ол хас да күн буола баран арай үөмэр призрак түһүппүтэ. Онтон аны атын призрак кэллэ арай. Түүн түүн дьэ утуйа сытабын уонна иһиттэхпинэ туох ол үлэһиттэрбит кэллэр диибин. Ыныраа өттүттэн амбулатория түгэҕиттэн маннык ынырык деловойдук хаамар түөсэ биһиги поварбыт курдук ровно тыш-тыш-тыш хааман аай кэллэ өрдөөр хаамта коридорунан. Уонна кэлэн оһоҕоттон киирэн барда. Саһааннаах тыш маһы быраҕар маннык тугу арыйар игин тимир тыаһа иһиллэр күрүүкэ ылар курдук тыастар иһиллэр Э, ол иннигэр туспа ол ким эрэ оһоҕоттор диэн истибитим. Ону эмиэ тахан көрбүтүм, ону түүн буоллаҕа дии, ким оһоҕоттуоҕай? Ону эмиэ тыаһыыр эбит диэн өйдөөбүтүм. Онтон ол үһүс сырыыга ол поварым диэбитим эмиэ оһоҕот диэр түһэр ону киһи токуйдуум тоҕо оһоҕотунна плиткаҕа буһарар батта диэн. Ону эмиэ уһуктан кэллим. Онно наар чаһыыны көрөбүн. Наар биир бириэмэ кэлэр. Типа иккиттэн үскэ дылы индии курдук. Мин палатам манна баар. Ол дядя Толя палата маннык соседний палата. Ону кини амбулатория өттүн истэр. Наар ол диэки ким эрэ тыаһыыр диэн. Онтон кэлин истииппит ол үлэһиттэр эмиэ күрүлүүр күнүс истэллэр эбит. Ол бу тыаһы чэ абааһылаах диэн билиммиттэрэ. Уонна биһиэхэ туох буоллай олохтоох оҕолор эмиэ көмөлөһөллөр хлопушкаҕа. Онно ол хлопушка кыыспыт маннык киирбэт балыыһаҕа ааны өҥөйөр уонна мин кэллим диэн онно киирбэт. Олор кэпсээбиттэр оҕолор жестко бааһылаах балыыһа бачча сыл тухары ол сырыкыбых ыдых буоллай сэрии саҕаттан хас киһи өлбүтэ буолуой диэн. Ону кини кырыһартаҕына балыыһаҕа эмиэ оннук эмээхсин киирэн кэлбитэ диэн кэпсиир. Иһин олох киириэхтэрин баҕарбаттар эбит оказывается оҕолор. Онно биһи хоноһутубут Тиэһэттим баттаттым хайдах куһаҕан Ким эрэ кэлэн маннык кулгаахпар айыҥгылар ынырык агрессивный короче куттуу сатыыр курдук туох харуай түүл түһүүбүнүй айка бар ин диэтим Отмахнись обломнанааллыһыла бараалла онтон хассыныгар эмиэ утуйа сытабын иһиттэхпинэ соседний палатаҕа дядя Толя хаһытыыр ой-ой-ой ой-ой-ой инньэ аны түүнүн быыһынан истэн наһаа кутталлаах буотаҕа туоттах ой-ой-ой наһаа ой-ой диэбэтэр инньэ күлэ санаабыт аны ким уһугунна Степан уһугунна Ону сүүрэн тиийэр туола туола туох буолуй туора айманаллара иһиллэр дьэ уһугунна дьэ ладно уһугун баттатан бүттэ диэн тима утуйдуу бары астыныгар туран ынырык күүһээхтик ол ким кэпсиир дядя Толя дьэ түүһүт даҕаны арай туох үһү комедия курдук кинини барда ынырык яркай түһээтэхпинэ туох Киинэ уста сылдьабыт диир. Ону дьаама хаһа сылдьабын диир, как художник. Дьаама хаһар, ону биһи ханна ыраах уста сылдьабыт. Ону ол хаһартаҕына арай үрүҥнэр кэлбиттэр үһү белогвардейцы. Уонна тоҕо эрэ Путины аҕалан онно расстреллаары тураллар үһү уонна ол биһи дьаамабытыгар быраҕаары гыммыттар диэн. Ону ол Саха иһин дьааматыгар бараары гыннар скандал буолаары гынна диэн оҕолоор диэн ыраатыыр иһин ону ой-ой-ой диэн таха ол аанискин күлүнүр күүлэхтик кэсээбит онно туох диир олбуор үрдүгэр олоробун диир ол хаһыты-хаһыты ону ол арай биир үрүҥ киһи иһиттэ диир ону маны көрөр иһи Толяны уонна хатаастыыр иһи киниэхэ тугун күрүөннүн ону кини үөһэ олороммун атаҕынан тибиилии сатыыр иһи Һырайын табаатыыр үһү. Арай көрбүтэ ол үрүҥ һырайа маннык постепенно морфин курдук Ыстапаан һырай буолан ынырыктык күлбүппүт. Көрүдьүөс баат кэпсээбитим. Онтон уһуктан кэлбитим аны Ыстапаан аа киирбитим олох тибилнээх ытара тэйин диир. Күлүөлэк курдук ааспыта. Дьэ наадыйбат буолаабыппыт. Кыһын буолар через полгода. Дядя Толялыын ханна эрэ эбиэттии бардыбыт. Онно ол туохтарбытын приключениеларбытын санаатыбыт, күлдүбүт хайа онно арай кэпсиир. Дьиҥинэн оннук буотаҕа этэ диэтэ. Уонна кэпсээтэ как бы куттаамаары инник атын күн түһээбиппин кэпсээбитим диир. Оказывается, ол түүн кини утуйбакка сыппыт. Илэ көрө баттатаххына көрө сатаҕым Ону хоһум аана аһаҕас диир палаатааны. Уонна коридортан, коридортан манна хара күлүк киирэн кэлбит илэ хап-хара киһи киирэн кэлбит уонна турар үһү палаатар тутуга. Ону дьиҥнээхтик куттанан хаһыытаабыт үһү оҕолор диэн. Дьиҥнээхтик кутталлаах эбит. Аны кини шутка гынан кэбиһэн ол бары куттаммат буолан хаалбыттар Онон ол призрактар бүтэн хаалбыттар. Вот оннук буолар съемкаҕа. Тимир Джим дьарыктанар зал, чөл олохтоох уонна чэгиэн туруктаах буолуу сирэ. Тимир Джимҥа хоруйдарыҥ, доруобуйаҕытын, эккитин-сииҥҥитин тупсарыҥ. Ханнык эрэ олох биллэр баҕайы ойуун баар эбит. Улуу ойууннар үстэ хараллыахтаахтар диэн. Бастаан араҥастыыллар. Өлбүтүн кэннэ онтон сүүс сылынан ол тугун сөргүтүөхтээхтэр араҥаһын. Эмэҕирэ эриэн буоллаҕа дии. Онтон өссө үһүс сылынан үһүс сырыытыгар туох уже эһиргэ харайыахтаахтар. Оччоҕуна били навсегда. Бу сири араҥаччылыы сылдьар ойуун кута. Ону ити былыр ол биирдэ уже араҥаһын хайаабыттар быһыылаах, сөргүппүттэр быһыылаах. Онтон аныгыскы даатата 100 сыла Хэбискэй былаас кэмигэр түһэн хаалбыт. Аны туох буоллай нигилизм, шаманизм бобуулаах иҥин диэн гынан баран дьэ колхоз, совхоз иҥин кэмэ дэриэбинэ дьоно кини дойдулаахтара буоллаҕа дии түүллэригэр киирдэ киир буолбут. Ону ханаттаһана миигин хаҥаттан сөргүтүөхтээххит оҥуохпун дии барыларын хордаабыт до того что туох сокуону кэһэн тураннар сүөһүн өлөрүөхтээхтэр буолла врядка туһанан под страхом смерти диэбит курдук хищение народного имущества статья ол да буоллар под страхом смерти син биир ол обряд оҥорорго хоруммуттар аҕыйах киһи буолан ыһыах кэмигэр хайдара ыһыах ритуала диэбит курдук албыннаан ну ведомостарын хименно оҥорбуттар онно ыһыахханаан ол сүөһүнү өлөрөбүт диэбит курдук аҕыйах киһи буолан барбыттар барытын оҥорбуттар обрядтарын биир алгысчыттаахтар эбит ол араҥаһын арыйбыт арыйыахтарын иннигэр алгысчытка хайыыр подселение киирэн кэлэр күлүүр күнүс уонна алгысчытынан хаҥаран киирэн барар ити араҥаһы арыйаҕыт ону биир тарбаҕым тууллан хаалбыта ону төттөрү на место короче иҥиннэриҥ иин диэн инструкциятын барыта этэ турар реальном режиме ону ол араҥаһын арыйаллар ону кырдьык биир тарбаҕа хатан маннык закатись гыммыт көхсүн кэннигэр ону буланнар ол өлөрбүт ньирэйдэрин тугунан иҥииринэн сухожилие да оннук баайаннар абырахтаабыттар илиитин онтон эппитин барытын толорбуттар барытын инструкциятын этэ турар көмпүттэр ону ол напоследок этэр үһү ол туох алгысчыт дьэ барытын оҥордубут барыта үчүгэй буолуо гынан баран гынан баран дьэ наһаа өр ааттаһыннардыгыт диэн кыыһырбыт уонна ол иһин сотору дьэ проблема буолуо диэбит гынан баран наһаа куттанымаҥ мин кэлэн барытын хайыам быһаарсыам диэбит уонна туох диэбит аны билигин последние условия биир киһи миигинниин бассар диэбит ону бэйэҕит быһаарыҥ диэн баар дьоннортон биир киһи доброволец бассыахтаах диэбит ынырыктык куттаммыттар онтон быһаарбатаххытына алгысчыт илдьэ барабын диэбит алгысчыт бэйэтэ хаҥара турар алгысчыт ойуун куолаһынан онно инниктэн алгысчыт илдьэ барабын диэн хайыы турар куттуу турар онтуккуй баа буолбуттар онно биир хаамай кырдьаҕас оҕонньор хайаабыт чэ мин хайыам диэбит сөбүлэһэбин диэбит просто үөрбүттэр уонна ыһыахха олох герой курдук күүлэйдэппиттэр аһаабыт сиэбит туох баар совещание курдук барытын хоруйбут ону гыныҥ маны гыныҥ диэн уонна үчүгэйдик утуйбут уонна уһуктубатах уонна ол эппитин курдук ойуун эппитин курдук сотору буолан баран ким эрэ короче донуостаабыт ол сүөһү сиэбиттэрэ диэн уонна ол проверка кэлбит уонна ол докумуоннарын барытын булбуттар уонна дьыалабаҕа чекистэр дьыалаба тэрийбиттэр барыларын под суд ыытаары расследование буола турбут уонна эмискэ баҕайы хабааспыттар дьыаланы Ону арааһа ол ойуун эппитин курдук кимиэхэ эрэ а туох диэбит я явлюсь кому надо нуучча автора суруйар буоллаҕа дии ол иһин нууччалыы явлюсь кому надо и решу вопрос диэбит ол аата кимиэхэ эрэ түүлүгэр киирбит тойотторго уонна ол чекистарга НКВД тойонугар иин диэки курдук уонна ынырыктык куттаабыт до того что дьыаланы ылан хабааспыттар без вопроса суох онон расследование бүтэн хаалбыт интэриэһинэй дии Мааппа историятын билбэт дьоҥҥо кылгастык кэпсиир. Ити наһаа туох распространенный сюжет архаичный да диэххэ сөп. Өлбүт кыыһы кытта таптал диэбит курдук. Архетип. Ну, икки туох көрүҥ баар диэххэ сөп. Призрак девушки или абааһы буолуон сөп. Холобур, били туох айанньыт кэлбит Онно хаһаайка баар эбит, үчүгэй баҕатык көрсүбүт, аһаппыт, онно аһыы олорон Ньуоскатын түһэрбит уонна алҕаска остуолун өҥөйбүтэ хаһаайка атаҕа туйах эбит диэн. Ити туох баар тюрк норуоттарга барыларыгар баар итинник страшилка. Наһаа дьикти дии. Ити казахтарга кыргызтарга эмиэ баар эбит. Ровно оннук один в один. Ону дьикти баҕайы туох сюжет дии. Именно айанньыттарга аналлаах уонна эбэһээт туйахтаах буолар. Онно ол хайаан биллэрбэххэ буолуохха наада куттаммыккын уонна туора сылтах булаҥҥын ача малбын ыла таҕыстым инньэ баран куота туруохтаах уонна эбэһээт хайаһан көрүөхтааххын диэн быраабыла хайаһан көрдөххүнэ тутан сиир диэн онно ол куотан бүтэн баран биирдэ көрүөххэ сөп диэн Ити биир сюжет онтон иккис сюжет призрак любовница диэххэ ол сахаларга баар быһыылаах үксэ Ол сюжет мотив ол мааппаҕа киирдэҕэ дии, Заболоцкай мааппатыгар. Сюжета Ньукуус диэн хамначчыт мунан хаалар, кыһын ханна эрэ баран иһэр сорудахха. Туох эрэ баай оҕонньор эдэр эп-эдэр оҕону кыыһы өссө ну новая жена ойох ылбыт ол хамначчытын ыҥыттара сытар үһү диэн ыалдьыбыт да хайаабыт да ону ол ол Ньукуус киниэхэ обслуживайдыы баран иһэр диэн ону ол ньирмэндиир өссө кырдьа өссө эппэдэр кыыһы ойох ылбыт буола-буола дии Ону хайыаҕай туох буоллаҕа дии бырааба суох хамначчыт буоллаҕа ону ол мунан туохха балаҕаҥҥа өтөххө киирэр хоноһот даҕаны арай ол кыыс баар буолан хаалар эмиэ хаһаайка Ну, началото ол абааһы курдук хаалынар эмиэ мистическэй баайдара уютный булаалар, ону аһатар, инник кэпсэтиллэр. Онно олох хаһан да көрбөтөх кыраһыабай кыыһын көрөр. Просто таптаан кэбиһэр. Дьэ уонна омуннаах баайы таптаан киирэн баран ынырык бурный роман аҕыйах күн иһигэр олох чуть ли не кэргэн ылысыһар дии курдук. Уонна ол таптаһан-таптаһан баран манна халааларым дуу инньэ Онно ол кыыс бэйэм туспунан тоҕо ыйыппаххыный диэн кэпсиэм диэн хайыыр кэпсэтэллэр кырдьык кэпсээ диир Чэ куттаныаҥ кыратык тэйэ түсүҥүн диир бачча хоонньо-хоонньоон баран да тэй онно кэпсиэм игин диир уонна кэпсээбитэ туох эбит өлбүт киһи короче Дьонноро эмискэ баай утуһуэлэ ылбыттар, ону дьоннор ыстыганнаах ыарыы буолбут диэн куота сылдьар буолбуттар, ол кыыс соҕотоҕун хаалан хаалбыт изоляцияҕа да. Дьон бары тэйэн хаалбыттар, ону аймахтарыгар баран били аччыктаан өлүмээрин диэн курдук чугастыы аймахтара баар эбит, ону тоҥсуйа сатаабыт, ону киллэрбэтэхтэр куттананнар. Оннук ол изгой буолан муҥнан өлөн хаалбыт. Муҥнан диэн билэҕин? Ыйанан. Хотоҥҥо таххан ыйаммыт. Аны бэйэлэрэ тиийбит дьоннор үөр буолаллар дии. Тоҕо диэн кини хараллыбатах, ну неупокоенная душа. Ону хотоҥҥо оннук туга астаан киһи хаалан хаалбыт. Ону ким эмит кэлэн харайыа дуу диэн кэтэһэ сатаабыт. Аны ол алааһы бары хайыы избегайдыы сылдьар буолан хааллахтара дии. Дьон сылдьыбыт сирэ буолан хаалбыт. Ону ол Ньукуус эрэ мунан киирбит уонна ол кини ыалдьыт ыалдьыбыт дьон алааһы инньэ билбэт буолан киирдэҕэ дии. Дьэ бастаан шок ылар хайыыр ол уол ону итэҕэйбэт игин диэки курдук. Онтон ол кыыс хайыыр көрдөһөбүн олох көм диир, көмөн бар диир. Санаа буолар, ону чэ ладно диэн аны били хайыыр да күн киирдэҕинэ таххар этэ дуу умнаа сүппүт кыыс хайдах эрэ режимнээх Сүтэр көстөр, сүтэр көстөр диир курдук. Видимо, күн киирдэҕинэ так кэлэр быһыылаах. Ол иһин күнүһүн ол уол үлэлиэхтээх кыһын буоллаҕа дии. Ону уот отто-отто иинин хаһаар иинди курдук үлэлээх баҕайы. Хоруобун оҥоруохтаах Ону киэһэ кэлэн баран хайа хоруоппун оҥордуҥ да инники ханна дьиктибатык кэпсэтэллэр. Ону ээ бүтэрэ иликпин инники курдук. Аны били көмтөхпүнэ уже тапталым хирэх хаалар диэн билэр буоллаҕа. Аны хорудахтыыр кыыс похоронабар диэбит курдук аймахтарбар бараһар диир. Ол кинини киллэрбэтэх аймахтарга хайдара буруйдуу саныыр. Аа, ол аймахтара киһи оҕонньор кини буруйдаах Дьоно өлбүтүгэр кэлэн сүөһүлэрин барытын күүһүнэн илдьэ барар. Ол кыыһы ну ограбить гынар диэбит курдук. Уонна ол хайаабаттар, аһаппаттар инник курдук. Көрсө туохтаахтар, буруйдаахтар. Ол ыалга бар уонна туора аста, арыыта, иһиттэ, били туох обряд буоллаҕа дии. Анараа дойдуга барарга барытын илдьэ барыахтаах. Иһиттээх, астаах барыахтаах ритуал быһыытынан. Ону барытын обеспечи гынар курдук ол ыалтан баран көрдөө диир нечего диэбиккин. Сорудаҕын барытын толорон ол ыалга бара сылдьар. Ону киирбитэ бары Мааппаттан кэллим иин диэн хайдары ылардаах баайдык куттаналлар ол дьоннор. Оннук гыммыт иһигит маннык ону көрдөөтө иин диэн эппитин барытын толоруллар. Уонна ол туох буруйдаах оҕонньор өлбүтэ, ону биһини буруйдаама диэн чүөчэлэр кэпсэтэ сатыыллар. Ону иһин биир кыыһыран, короче, нервиндээн таххан баран хаалар. Ол тугун биэрбиттэрин барытын ылар. Дьэ уонна ол похоронка барыта бэлэм буолар. Хайдаҕа бүтэһигэ эмискэ байбытан хаалар. Хайда эрэ тугу эрэ кэстэ олороннор эмискэ баайы маны этэ да көмө киириэхтээҕэ хайдах да хотоҥҥо киирэр быһыылаах этэ. Уонна ол өлүгүн көрөн иһэн шок ылар уонна хайда эрэ эмискэ уһуктубута туох реальностька кэлэн хаалар. Тоҥ балаҕаҥҥа инники Онно было или не было, түүл дуу, илэ дуу диэн баран куотан хаалар. Уонна ол үйэтин тухары ону саныыр. Дьиҥнээхтик баар этэ дуу, суох этэ дуу, төннөн көмүөххэ баар этэ, инники курдук. Так и контакка баран хаалар. Ону хайдах эрэ финала печальный бай. Вот. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо буолбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕар буолуҥ. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр инстаграмҥа хоруйун. Оҕо сылдьан бэһис кылааһы бүтэрэн сайыҥҥы каникулбар Владивосток куоратка ВДЦ океан диэн лааҕырга путевканан бардым. Бригантина диэн отделение түһэрдилэр. Түөрт саха сириттэн сылдьар оҕолор буолан Биир этэрээткэ түбэстибит. Үһүө буолан үс нуучча оҕолорун кытары биир хоско түстүбүт. Уопсайа хүрбэ биир күн буоллубут. Иккис нэдиэлэбитигэр дуу, балтараа нэдиэлэбитигэр дуу, арай нуучча оҕолоро киэһээҥҥи отбой кэннэ туалетка хара күлүгү көрдүбүт диэн сарсыҥҥы күнүгэр оҕолорго кэпсээн бөҕөлөрө. Баҕар, оҕолору куттаан сымыйанан кэпсээбиттэрэ да буолуо. Ол кэпсээн кэннэ биир-икки күн ааспытын кэннэ түүн ортото хабаҕыран аҕай уһугуннум. Туалетка барыахпын аны ол оҕолор кэпсээннэрин санаан кэлэммин, куттанан өр да өр сыттым. Барабын дуу, суох дуу дии-дии. «Ээ чэ» диэн баран түргэн-түргэнник икки ярустаах ороммуттан ыстанан туалетым диэки сүүрдүм. Сып-сап дьыалабын оҥорон баран ороммор тахсан сыттым. Испэр саныы сыттым, нууччалар сымыйанан кэпсээбиттэр диэн. Утуйуохча буолан истим. Арай тимир харчыны капельга бырахпыт курдук тыас иһилиннэ, хос иһигэр улаханнык да улаханнык. Соһуйа биэрээт, утуйа сытар уолаттарбын үөһээттэн өҥөс гынан көрөттөөтүм. Бары утуйа сыталлар. «Һа!» диэн баран төбөбүн сыттыкка хаҕардыы ууран истэхпинэ, хоспут иһигэр мээнэ-мээнэ байаан тыаһа өрө оргуйан биэрдэ. Ороммор олорус гына биэрдим да уолаттарбын көрүттээтим. Бары утуйа сыталлар. Сүрэҕим лэплэһирэс суорҕаным анныгар киирэн сыттым. Син бириэмэ ааспытын кэннэ уоскуйан утуйан хаалбыппын. Сарсыҥҥы күҥҥэ уолаттарбар кэпсии сатаатым да итэҕэйбэтилэр. Аҕыйах күн кэннэ биир саха уолун атын хоско көһөрдүлэр уонна ол дьэ түүнүгэр оннук же тыаһы истибит этэ хоһугар. Дьэ дьикти, салгын хаартыската эбитэ буолуо дуу, дуу туох эрэ дьээбэлээбитэ буолуо дуу.